Horas, Majaha buku Nabadia, Bibel, Sian lima Musa, Biddu Sada. Odo hatan yakka pinabuan ni si Musa tu sado Israel di beriba ni Jordan di halongonan, di adaran todong ni Laut Arung, di holak-kolang ni Elaparan, Topel, Laban, Hajerot, Dohot, di Sahab. 10 sada ari mardala daw na siyan Horeb, mangihutihud dulok Seir sahatro di Kades Barnea, masa di tahun 40 di artia bulali Roma hatani si Musa tu hala Israel hobar tu saluhut nati nonahon ni Jehovah tu ibana patol hasonna tu nasida. Dung tinaluhon na si Sihon raja ni hala Amori na maringat di Hesbon dohot, si Ok raja di Basan na maringat di Astarot mardonokon Edrei. Di beriba ni Jordan di tanah Moab dipuka si Musa pajojorhon patikon nin nama. Rodo hata ni Jehovah di batatai madok tuhita uju di labung Horeb nin nado. Nunga say liling na hamu maringa di labung dolokon. Borhat mahamu mamedu asasahat hamu tu dolok ni hala Amori dohot tusudi hala hobar balok na di atas dolok dohot di akarura dohot tano sa bola tu kadang sina dohot martopihol laut di tano ni halakanan dohot di Libanon sahat ro di sunge nabulon ima sunge Efrat. Idama nunga ahu marbasa-basahot tanoi di jolomuna asa bongotan jala suluhamuna tano naung ni warihon ni Jehovah hiatu opumuna hi tu si Abraham si Ishak dohot si Jakob. Lehonon na tu nasida dohot tu pinopar nasida i. Jadi ni kumatu hamu ujui songonon. Dang tarbahen sa sadaahu mangusung hamu. Ay nunga di pator Jehovah di batamunay hamu jala idama. Nunga hirabitang di langit torop muna sa darion. Say ditabay Jehovah di batani o pumunay ma bilang amuna maribu-ribu tumorop siyan nuaing. Jala di pasu-pasu mahamu songan na pinarbaga-baga na hiyan tu hamu. Tung behama panahaku sa sadaahu mangusung halujaon hangalutod dohot parbadaan siyan hamu. Pilit hamu madihamu bawa akan napistar jala na pantas marroha jala naung tertanda burju marparange siyan ganuk marga asa hubabakit na sida gabi iduk muna. Jadi di dohamu mangalusi au dinggad doha tanah pinabuami si bahenon nami. Dungi hubuat maaka iduk muna marga-marga bawa akan napistar jalan naung takas tertada. Lao supa bakit nasida bahen iduk dihamu. Iduk ni 1000 halak, dohot si 100 salak, dohot si 50, dohot si 10 halak. Rodi aka panuturi muna marga-marga. Rohuhut hatakku ujui tu aka panguhum dihamu songonon. Takas tangi-tangi hamu perhataan ni hahaanggi munai jala uhum hasitongan debu hamu tu ganup na marhaha maranggi dohotu aka halak dagang. Dang jadi marmiak nibuhi hamu di paruhuman suang songon halak na belga halak na mekmet. Tangi-tangi on muna dang jadi tu huton hamu mida manangisi ay debatado na puna paruhuman. Alay itong sura adong hata nama maulhu risi muna ikot tuau buanom muna. Asa au menulikit sa laos hutanahon ma ujui tu hamu nasa hata akasi bahenom muna. Dungi borhat mahita siyan Horeb jala ita awot-awot isadok halungonan na bulod jala na jorbuti. Naung ni ida muna ita di dalan lahu tu dulu Amori songon na tinonahon ni Jehovah. De batatai tu hita gebesahat hita tu Kades Barnea. Dung ini kumamando hamu, nunga sahat hamu tu dulu Amori nanaing nehonon ni Jehovah de batatai tu hita. Ida ma nunga dileho Jehovah de batamu tanoi di adopamu. Di bahini borhat maho tean matanoi songon naung pinarbaga-baga ni Jehovah debatani opumuhian. Una ko mabir jala una ko godoron dungi roma hamu sudina jumono tuau jala di hamu tole ita suruh ma bawa perjulota
Asa di hahapi na sida tanoi di hita laos mabuan berita tu hita taringo tu dalan si bulusota doho taringo tu huta aka si masukata. Jadi dengan hatai di rohaku laos hubuat sian hamu 12 halak sasa halak sian ganup marga. Dungi borhat manasida nakok tu dolok jalasaha nasida muse turura eskol laos di hahapi mai. Di buan nasida huhut di bagas tangan nasida sian perbui ni tanoi laos di patua tu hita huhut mabuan berita tu hita akanin nama nadinggan sahali do tano naung binasabasahon ni Jehovah debatatai tu hita alai dangolo hamu nakok lamang guturi do hamu do hata ni Jehovah debata munai jala marmungut-mungut hamu di bagasan udung-udung munai pola di dok hamu sian gigi ni rohana hape ubahin ditogihon Jehovah hita ruar siatano Misir asa pasahaton hita tu bagas tangan ni hala amori laho maniapok kita tumbe hama pambaheta hita nakok ay nunga malala ati-ateta di bahen aka haha anggitai nanido na isa da bangso na ubulo jalan na tumibul sian hita doi aka huta nasida pe belgado jala pinatugu sa ro di langit adong huhut hui dahami di si hala pinopar ni si enak jadi niku maujui tu hamu una kamu godoron jala unang mabiar hamu mida nasida ay Jehovah de batamu na ido mardala di jolomuna iba na sadiri marporang humokop hamu sa do songon na binahen na itu hamu di Misir diadopan ni matamuna nang dihalongan naung nyopa ni Jehovah di batamu doho songon pangopa ni bawa di anak na manoktong sa luhud dalan naung ni dalan na munay nung apola sahat hamu tuingan anon alayati pesongon ni hatak kutong do dang porsea hamu di Jehovah di batamunay iba na sa diri niyan mardala di adopan muna madiori di hamu inganang bahen pangulo na muna borngin nai di bagasan api patuluhon tu hamu dalan si dalan na munay jala arian nai di bagasan obon alay dung dibigi Jehovah suara ni hata-hata munay marpiar-piar marimas na pola maruari iba na madok naso tu pa idaw ni nangko sa halak siyan akabawa na sa sudut na rowa on tano nadinggan naung pola huawarihon niyan mangalihot tuo punasiday dukon ni si Kaleb anak ni si Jepune ibana masuk marnida tu ibana doho tu pinoparna di lehonoku tano naung ni diginay alam marsi hoho rohana mangihuton tu Jehovah midao pe marror ni rimas tu Jehovah alahamu pola ninna hope dang jadi masuk tu si alayang go si Joshua anak ni Sinun namarhalado di adopan mi iko masuk ma anggo ibana tu si papirma to dinay ay ikon ibana marbagi tanoi di bahen pertalian ni Israel. Anak ko muna pe aka naung ni do munay ripe pupuson na sida dohot anak muna aka naso uboto de besya darion na dinggan manang naroa. Nasida masaut masuk tu si jala tu nasida doi lehonokku bahen tiatianan na. Alay borhat maanggo hamu mardalan dopak halongon di dalan laho tu laut arung dungi Roma hatamuna mangalusiau nunga merdosa hami dopa Jehovah alai nanaing nako mahami marporang hobar tu saluhut naung tinonaham mi Jehovah debatatai tu hita sanga hamu ganu manadang podang nabi jalahuba samu naing nako tu duluki dungi Roma hata ni Jehovah tuau do matu nasida dang jadi hamu nako jala dang jadi hamu marporang ay dadaahu di tonga-tonga munay asa unang tungtalu hamu maradopon musuh munay jadi hupasahat hatain niyan tu hamu hape dang ditangihon hamu lamang guturi hamu dopa hata ni Jehovah jala mga jahati laos nakok hamu tu dolok dungi ruar mahal amori na maringa di doloki majupakon hamu laos di lotongi hamu songon pangalotongi ni harinuan laos ditaluhon na sida hamu di Seir sahat ro di horma. Jadi dumulak hamu na tumatangis di adopan ni Jehovah dangolo Jehovah tumatangihon suara mu na jala dang dipaeleng pingkol na itu hamu. Jadi tinggal hamu di Kades na niya leleng
Suang songonari tinggal muna na julu disi. Butima mau liate.